Li taxa Talayê li bajarê Hesekê ava vexwarinê nagihê neşteciyên wê di mehên havînê de lewra neştecî neçar in ku ava vexwarinê bikirin her du rojan bi 2000 lêreyên Sûrî. Ku di mehê de 30,000 lêre tenê di kirîna avê de dihere û ev jî nirxekî zor buha ye li ser milê welatiyên vê taxê. ئێمە خاص خاص دائما حارات طلايا نهائيا افتنه بجار كر اما بيت كرن روجه بده هزار اما بيت دادكرن واي بچاوي خودت بمشلو كر اب جمتنا ابي نادن افشش مهمن بيابن. Hin ji welatiyan bîr kolane li ber malên xwe lê ava bîran nayê vexwarin û tenê ji bo şûştin û veşûştinê ye. والله وضع مي آبي قلت سيء بخدي ام هما حركة ركنا ام بده هزارة دادگرن وبخدي آبا باقي جمرناي وما كامل چي بيجن مكيفي ما بيعمل مين زاروكي من الشيشتي مين يعني قال لك جرى حارات على انا خوش ام درن بيجن بي وايز ورچيكن افششمه افت حنفي مرنا هاتني اجا كان واتدي بمسلو اف داغرتو بچحالي. Li bajarê Hesekê her çar rojan ava vexwarinê tê belavkirin li ser taxan. Lewra her malekê stêrek 10 bermîl li ser xaniyê xwe bi cih dike. Ku di çar rojên qutkirinê de bê av nemîne. Pirsgirêka avê li bajarê Hesekê di mehên havînê de geştiye. Lê taxa Talayê pirsgirêka wê taybet e bi qutkirina avê re.